Y siempre dicen veces está quemando palos que no sirven para nada. Como esa de Madagascar. Ay, ay, se me está quemando. Ay, ya lo Ay, ya se me cayó. Mira, y por ese horno. Y por ese horno, Mau, está buena para quemar bombones, pero no los compramos desde temprano. No hubo. Pero le di yo al güero cuando se fue para que los comprara, dijo que se iba a De aquí a que llegue, de seguro esta fogata ya va a estar toda. Va a pasar para mañana a verificar que sean buenos. Para que